Nyob no kuv cov nyuag kwv os, nyob tim tom paab khu chaw tso cov me nyuam kom qee khu tag lawm. Tag kis no ces npus ntauj dlua lug no tua ces ib leeg nyob ib qho. Nees ua ib nub, no ua ib nub, no npus los taag sawv lawm. Tseem tshuav tej txuas teeb tes tsis tau dlhau, tseem kuas cov kwv paab lav txuas teeb tes sib hab. Nej leej twg pum lawm no ces twg paab nam tes like, chia sẻ, đăng ký tuaj paab nam lawm no ces nyob kis nyob neeg mus kuv qha qeej ces kuv tso tuaj mej sawv dlawg pum, ho yog mej tsis nam lawm no ces kuv tsis tso tuaj lawm. Kuv tso sawv dlawg pum ces sawv dlawg paab txhawb nam ib lub taub teg rau kuv hab, đăng ký rau kuv hab. Sab no rau tod ces yog los vuv ntum nti ob lub tsev no li ces hov twg los yeej nyob los taag nrho tsis ntuj nag li na. Has mej sawv dlawg paub lawm, leej twg tub nyuam tuaj ces yeej tsis ntuj nag li lawm na, tso sab lug lug li lawm. Kawm los kawg li na. Tim no ces hab nyuam tuaj txug ces cov nyuam paab muab thoj thoj qhov ntxuav tim no xwb ces tim no ces nyob taag nrho. Puab los taag no tshuav txuas teeb tsis tau dlai taag. Hab nyuam tuaj ces tej fooj no ces pw ntum nti li xwb. Mas leej twg saib tuaj yog pum no ces paab kuv đăng ký nam lub tswb rau kuv qha los ces kuv li qha ib nub kuv li tso ib npaij, ib nub li tso ib npaij tuaj rau mej sawv dlawg saib, mej sawv dlawg li pum na. Tsis paab kuv đăng ký chia sẻ li kuv tsis tso tuaj ces mej, kuv qha coob coob zoo zoo saib saib mas kuv tsis tso tuaj ces mej tsis los saib. Mej xav saib ces mej txhawb kuv lub dlaag lub zug kuv li tso tuaj mej saib na. Qhov no ces yog ua ib lub fooj kho tab sis mas me nyuam leej pw tej no sawv na. Me nyuam pw no. Kuv npaj puag ncig tim tsev no sawv daws os. Tom no tsis yog yooj yim li no mas. Taag nyaj txag ntau kawg tuaj cov npaj vuv taag nrho lub tshav ntaj no lub tsev no taag muaj plaub tsib caug nyaj npaj li os. No no no. Lub qhov rooj tuaj ntawm no tuaj ces tus me nyuam tuaj ces kawm no xwb. Hnub no ces yog 29 nyob kig 30. Ces nyob neeg ces kuv npau lauj qha ces muaj dlaab tsi yog mej twg like chia sẻ rau kuv nam lub tswb nam teg đăng ký rau kuv lauj no ces kuv tso ces mej pum txwj hnub no moog nyob kig. Kuv qha qeej ces ib hnub kuv tso ib zaaj, ib hnub kuv tso ib zaaj ces tso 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 txug ncua hnub taag nrho rau lub 8 hli ces kuv tso cov me nyuam mus tsev lawm ces kuv li tso rau mej saib taag huv si seb kuv qha ua li caag kuv tej me nyuam li paub, seb kuv qha saib fim ua li caag. Nrau nuj mov ntau kuv qha lub sij txug rau lub sij seb cov nyuag seb kawm ua li caag li kawm los tej no. Mej paab leej twg pum no ces paab kuv nam lub tswb rau kuv, kuv li paab đăng ký rau kuv, kuv li tso taag nrho ib tsoom phooj ywg nyob saum fuab saum cua tsis has teb chaws Viaj Nam, taag nrho teb chaws Laus, teb chaws Thaib, teb chaws nrau huv si nyob twg pum los twg xaav qha me tub me nyuam kawm qeej ua li kuv qha no ces leej twg suav dlawg Pab kuv đăng ký, đăng ký rua ib leeg txhawb ib lub zug, ib leeg txhawb ib tug ntsib tes rua kuv. Txug nub nuav moog yog kuv ua lug ntsib tau yus tsam lwm nub kuv ncu mej txais mej ntseg huv si. Taag nrho cov Moob txhua txhua nyob sau fuab sau cua thov mej ib leeg đăng ký rua kuv ib tug es mej paab lug rua kuv ces kuv qha yuav qee nuav moog ces kuv yuav qha nuav moog ces kuv yuav qha txhua txhua leej rua leej twg. Xaav thaam khom txug kuv, xaav noog kuv seb yuav qha li caag li tau qha caag li los no ces ntau mej tuaj ntsib kuv, kuv li mam tso tag qha zoo rua mej, mej cov rov moog qha los mej tub mej nyuam nyob mej teb mej chaw. Kuv tug su meb ces ib ntsis kuv tso rua saum no ces tso ces mej sau tuaj ces mej sau tug su meb tas 0944179637, 0944179637 tuaj rua kuv na. Muab thaiv taag lawm ces tsaus ntuj nti li xwb. Me nyuam tuaj ces nyob hauv tej no pw no xwb. No yog ib lub uas nhà văn hóa rua peb lub zog. Tuaj txug no ces muab npug thaiv taag nrho puag ncig ces tsaus ntuj nti xwb. Tib tib los kwv tij neej tsaa me tub me nyuam nyob dleb nyob ze los puab yuav tsum tuaj hab no ces suav dlawg lam nyob lam li li xwb na. Mej ncu ntsoov saib kuv caum kuv qaab ces txuj ntsuag lub 6 hli no moog txug lub 7 hli, 8 hli no ces kuv qha tej me tub me nyuam ua li caag ces mej yeej pum xwb na. Puab yeej saib thaum twg mej paab kuv nam lub tswb tuaj rua kuv, paab đăng ký rua kuv, kuv yuav qha ua tag zoo rua mej hab leej twg noog txug los kuv yuav qha leej twg ua tag pem rua mej na. Suav dlawg tsoom phooj ywg, tug laug tug hluas, cov kws xaav kawm ntaub kawm ntawv kawm qee yaam twg twg los mej tuaj txhawb kuv lub dlaag lub zug. Mej yuav tsum paab muab, tham koj muab cov tog no ib txav. No ces yog ua dlaim npaam kws uas yuav muab ua luag sau qeej rua cov nyuag kawm ne. Ua li koj xwb tsis cov no li los nce moog dlai sau no. Muab tso npuas nkaus qhov no rua tim no, tim tseeb no dlai los ruaj kawg li koj.